Bismillahirrahmanirrahim. Akhraja ngriwayatake atau beroni sapa Imam Tabrani An Ibnu Jabirin saking sahabat Ibnu Jabir anhu utawi sahabat Ibnu Jabir iku saking Kanjeng Nabi alaihi iku muga tetep ing atase Kanjeng Nabi as-shalatu utawi rahmat ta'zimi Allah wassalamu lan keselamatan. Annahu setune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala iku dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rupane dawuh auha paring wahyu Allahu sapa Allah ila Musa maring Nabi Musa alaihi iku muga tetep ing atase Nabi Musa assalamu utawi keselamatan. Rupane auha Allah inni sak temene ingsun ja'altu iku ndadekake sapa ingsun fika krana arai sira asyrata ala fisam'in ing 10.000 pangrungu hatta samita sehingga krungu sira kalami ing dawuh ingsun wa asyrata ala filisanin lan 10.000 pira-pira lisan hatta ajabtani sehingga bisa jawab sapa sira ni ing ingsun. Jadi ada riwayat yang diriwayatkan dari Imam Tabrani dari Ibnu Jabir dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad SAW bersabda bahwa Allah telah mewahyukan kepada Nabi Musa alaihissalam. Isi wahyunya itu inni ja'altu fika asyrata ala fi sam'in hatta sami'ta kalami wa asyrata ala fi lisan hatta ajabtani. Sesungguhnya aku telah menjadikan untukmu Musa 10.000 pendengaran sehingga kamu bisa mendengarkan firmanku, dan aku jadikan untukmu 10.000 lisan sehingga kamu bisa menjawab firmanku. Jadi Nabi Musa diberi oleh Allah 10.000 pendengaran untuk bisa mendengar kalam Allah yang qotib, dan 10.000 lisan untuk bisa menjawab firman Allah yang qotib. Wa akhraja lan ngriwayatake Al-Qandai sapa Imam Qandai rupane riwayat annallaha satune Allah kalama iku dawuh sapa Allah Musa ing Nabi Musa bimi ati alfin kelawan 100.000 wa arba'ina alfi kalimatin lan kelawan 40.000 kalimat. Wa makna dzalika utai maknane mengkono-mengkono kalam Musa bimi ati alfin wa arba'ina alfin iku annahu satune Allah fahima iku awe faham sapa Allah ing Musa makna ing maknane kalam baru dan wilang anu saking kalam bihadil idati kelawan ikilawa wilangan bihasbi kasfil hijabi kelawan milang-milang kabukae hijab latambain ora sebagiane kalam fisifati ing dalam sifat untuk latabi itu ora sebagane hadil ita fisifati yang dalam ikilah sifat. Jadi menurut Imam Qandai bahwa firman Allah kepada Nabi Musa itu berjumlah 140.000 kalimat. Nah,
Kenapa kok ada jumlah 140.000 kalimat? Itu wa makna dzalika annahu fahima. Tadi Allah memberikan kefahaman kepada Nabi Musa itu sebanyak 140.000 kalimat. Nah, kefahaman itu diterima oleh Nabi Musa ketika bihasfi kasfil hijabi, ketika hijabnya dibuka oleh Allah. Dan la tam'id fi sifati, tidak ada variasi dalam sifat, bukan terus kalimatnya kalam Allah kepada Nabi Musa 140.000 kalimat terus ada variasinya nanti jumlahnya berapa, tidak seperti itu. Jadi kalam Allah ya tetap, makna kalam Allah itu tetap dan berjalan terus menerus, langgeng itu berjalan terus menerus. Cuma pas Nabi Musa memahami kalam Allah itu jumlahnya segitu, 140.000 kalimat. Jadi diberi pemahaman segitu. Waruya lan den riwayatake apa anna Musa setuhune Nabi Musa alaihi iku muga tetep ing atase Nabi Musa assalamu utawi rahmat keselamatan ingda kudumihi ing dalem nalikane baline Nabi Musa minal munajati saking munajat kana ono sapa Nabi Musa yasudu iku nyumpet sapa Nabi Musa udhunaihi ing kuping lorone Kanjeng Nabi Musa li alla yasma'u supaya nyento ora mireng sapa Nabi Musa kalamal khalqi ing gunemane makhluk ilsara krana dadi apa kalamul khalqi ing dahu ing dalem ngersane Nabi Musa kang bahuma iku kaya luwe ala-alane barang yakunu kang dinemu apa ma min aswatil bahaimi saking pira-pira swarane raja kaya al mungkarati kang den sengiti. Jadi ketika Nabi Musa kembali dari munajat itu diriwayatkan bahwa Nabi Musa itu menyumbat telinganya. Jadi setelah munajat, sekembalinya dari munajat, Nabi Musa itu menyumbat kedua telinganya. Untuk apa menyumbat kedua telinganya? Li'alla yasma'u kalamal khalqi, supaya tidak mendengarkan ucapan makhluk. Jadi telinganya disumbat supaya tidak mendengarkan ucapan makhluk. Karena apa? Ilsara indahu ka'akbahuma yakunu min aswatil bahaimi al-munkarati. Jadi ketika itu Nabi Musa mendengarkan suara makhluk, itu suaranya itu sejelek-jelek hewan yang tidak disenangi. Jadi kalau dalam Al-Quran inna angkarul aswadil aswatul hamir, itu suara himar, itu kan suaranya memekakkan telinga, jadi paling gak disenangi. Jadi ucapan apapun ketika Nabi Musa kembali dari munajatnya itu seperti itu, tidak senang mendengarkan ucapan makhluk, sehingga telinganya ditutup. Kenapa kok seperti itu? Falam yastati, monggo ora kuwasa sapa Nabi Musa sima'ahu ing mirengake kalamal khalqi bisa babi madzaqo kelawan sebab barang zaqo kang ngrasakake nikmat min ladzati saking pira-pira kenikmatan allati kang layu hato kang ora bisa ngliputi biha apa lazat ing dasimai kalamiman ing dalem nalikane mirengake dawe zat
laisa kang ora ono kedeman kamislihi apa kaya kang umpamani ing man syai'un babar pisan. Jadi kenapa kok Nabi Musa sampai sedemikian rupa menyumbat telinganya supaya tidak mendengar ucapan-ucapan makhluk? Karena Nabi Musa sudah merasakan bagaimana nikmatnya yang tidak bisa diutarakan, kenikmatan inda sima'i kalami man laisa kamitsli syai'un. Jadi ketika mendengarkan firman Allah, jadi Nabi Musa setelah mendengarkan firman Allah itu merasakan zauk, ada kenikmatan yang sangat nikmat. Zauk itu kenikmatan sing paling nikmat, cara kenikmatan tingkat tinggi. Jadi ini setelah merasakan zaqo minal ladzatil, dari beberapa kenikmatan itu, Nabi Musa tidak kuat mendengarkan ucapan-ucapan makhluk. Jadi saking nikmatnya mendengarkan firman Allah, sehingga setelah munajat selesai tidak betah mendengar ucapan-ucapan makhluk. Wasara lan dadi sapa Nabi Musa yasma'u iku mireng sapa Nabi Musa tabi namlati ing gremete semut asauda ikang ireng fil laili ing dalem wengi al mazlumi kang peteng apa lail mimma sirati asyrati farasikha saking pelakon 10 farsah. Jadi setelah munajat Nabi Musa itu pendengarannya sangat kuat, sehingga Nabi Musa bisa mendengarkan semut yang berjalan, bisa mendengar semut yang berjalan di kegelapan malam dari jarak 10 farsah. Nah, 1 farsah itu 5 km, berarti dari jarak 50 km itu mendengarkan Nabi Musa. Itu karena apa? Karena hijabnya dibuka oleh Allah dan dikembalikan pelan-pelan, tidak langsung kembali. Tuh. Jadi saking tajamnya pendengarannya, semut yang berjalan jarak 50 km itu bisa didengarkan. Waqad asyraka lan teman-teman mencorong wajuhuhu opo wajah Nabi Musa bin nuri sebab cahaya. Fa'ara mongko ningali wa ing Musa ahadun sapa wong suwiji. Al-a'ma mongko wuta sapa ahad. Jadi wajah Nabi Musa ketika selesai munajat itu wajahnya bersinar terang, sehingga orang yang melihat wajah Nabi Musa itu langsung buta. Fakana mongko ono sapa Nabi Musa yamsahu iku ngusap sapa Nabi Musa aroi ing wong kang ningali wajahu ing wajah roi mimma saking barang alaihi kang iku tetep ing dalem alaihi ku tetep ing atase ma fayuraddu mongko balikake Allah sapa Allah alaihi ing atase roi basarahu ing peningale roi. Nah, terus ketika selesai munajat Nabi Musa itu wajahnya bersinar sangat terang, sehingga ada orang yang melihatnya langsung buta. Maka orang yang melihatnya tadi itu wajahnya diusap oleh Nabi Musa. Atas perintah Allah diusap oleh Nabi Musa. Seketika itu Allah mengembalikan penglihatan orang tersebut.
Fatabroka mongko nutupi sapa Nabi Musa li alla tadhaba sehingga nyento ora ilang apa absarun nasi paningali menungso ing daruyatihi ing dalem nalikane ningali sapa nas ing Nabi Musa. Jadi kemudian Nabi Musa menutupi wajahnya supaya ketika ada orang melihat tidak hilang penglihatannya. Wabaki lan keri albarqau apa tutupe rai ala wajihi ing atase wajah Nabi Musa ilaan mata temungko nalikane seda sapa Nabi Musa. Jadi penutup tersebut itu dibuat menutupi terus wajahnya sampai meninggal. Sampai Nabi Musa meninggal itu ditutupi wajahnya karena wajahnya bersinar. Walaula annahu lan lamuno ora sak temene Allah subhanahu maha suci sapa Allah wa ta'ala lan maha luhur sapa Allah yungsihi iku nglalekake sapa Allah ing Nabi Musa ma ing perkara dzaka kang ngrasakake nikmat sapa Nabi Musa ing damunajatihi ing dalem nalikane munajate Nabi Musa mimma bayane perkara layak diru kang ora kuwasa sapa Musa ala wasfihi ing atase nyifati ma lama amkana mongko nyekti ora kongang sapa Nabi Musa ayan isa ingin to ngrasakake sapa Nabi Musa ila syai' maring suwi-wiji minal makhluqati saking pira-pira makhluk abadan ing dalem selawase. Jadi kalau misalkan Allah tidak melupakan zauk Nabi Musa, perasaan kenikmatan pada Nabi Musa ketika munajat, yang hal itu tidak bisa digambarkan oleh Nabi Musa, maka Nabi Musa tidak akan mungkin bisa bergaul dengan makhluk apapun. Jadi saking nikmatnya munajat dengan Allah sehingga merasakan zauk kenikmatan yang benar-benar nikmat. Itu kalau tidak dikasih lupa oleh Allah, maka Nabi Musa tidak mungkin bisa bergaul dengan manusia sama sekali selamanya. Nah, jadi itu kadang lupanya manusia itu ada kenikmatan tersendiri, biarpun tidak mengalahkan nikmat ketika munajat kepada Allah. Itu kalau Nabi Musa. Nabi-nabi yang lain juga seperti itu. Walamma intafa'a lan alikane ngalap manfaat sapa bi Musa bi ing Musa ahadun sapa wong suci fa subhanahu monggo maha suci sapa Allah min latifima saking lembut-lembute barang ausa kang jembar apa karomuhu lumone Allah wa a'dhamalan kang agung jalalu apa kemuliaane Allah. Jadi makanya wala meng tafa bi ahadun fa subhanahu min latifima ausa karomuhu wa a'dhama jalaluhu. Jadi karena
masih banyak manfaat yang harus dirasakan oleh orang lain, oleh makhluk-makhluk akan kehadiran Nabi Musa, maka Maha Suci Allah dari segala sesuatu hal yang lembut, dari segala sesuatu min latifi ma ausa'a gitu. Jadi kehendak Allah itu sangat lembut, dan kemuliaan Allah, lumannya Allah itu sangat luas, dan sifat jalalnya Allah itu sangat agung, sehingga memberikan Nabi Musa lupa terhadap zauk, kenikmatan yang dirasakan ketika munajat, karena masih ada manfaat yang harus disampaikan kepada makhluk yang lain atau kepada umatnya. Walhasil utai hasile anas sifatul ma'ani saat temene piro-piro sifat ma'ani asabati kang itu tangkosimu iku kabagi apa sifatul ma'ani ala arba'ati aksamin ing atase papat piro-piro tumtuman. Jadi pembahasan selanjutnya itu sifat ma'ani yang 7 itu dibagi menjadi 4. Kosmun utai bagian kang kaping 1 iku la ya ta'alaku orang kegantungan opo sifatul ma'ani bisyai'in kelawan suwi-wiji, wa utawi la ya ta'alaku bisyai' al hayatu iku sifat hayat. Jadi bagian yang pertama dari sifatul ma'ani itu sifat yang tidak bergantung pada apapun, yaitu sifat hayat. Jadi maha hidupnya Allah itu tidak bergantung pada apapun atau siapapun. Wa qismun lan utawi bagian kang kaping pindho ya ta'ala ku iku gumantung apa sifatul ma'ani bil mumkinati maring pira-pira perkara kang mungkin. Wa ya utawi qismun ya ta'ala ku bil mumkinat al qudratu iku sifat qudrat wal iradatu lan sifat iradah. Ya. Terus bagian yang kedua itu sifat yang masih ada pertalian, ikatan dengan hal-hal yang mungkinat atau hal-hal yang wujud, yaitu sifat qudrat dan iradah. Jadi kita melihat kekuasaan Allah itu karena tahu apa yang kuasai. Kita melihat kehendak Allah itu karena tahu ada yang dikehendaki. Itu jadi ada pertalian, ada ikatan sih. Wa qismun lan utai bagian kang kaping 3 iku ya ta'ala ku kegantungan apa sifatul ma'ani bil maujudati maring pira-pira perkara kang wujud. Wa ya utawi qismun ya ta'ala ku bil maujudat as-sam'u iku sifat sama wal basar lan sifat basar. Ya. Terus ada sifat yang ketiga itu bagian yang ketiga yaitu sifatul ma'ani yang berhubungan dengan yang wujud, yaitu sifat sama dan sifat basar. Tuh, berarti ini maha mendengarnya Allah dan maha melihatnya Allah itu berhubungan dengan hal-hal yang wujud. Wa qismun lan utai kang bagian kang kaping 4 ya ta'ala ku gantungan apa sifatul ma'ani bil wajibati kelawan pira-pira perkara kang wajib wal jaizati lan pira-pira perkara kang jaiz wal mustahilati lan pira-pira perkara kang muhal. Wa huwa utawi qismun ya ta'allaqu bil wajibati wal jaizati wal mustahilati al ilmu iku ilmu wal kalamu lan kalam. Jadi bagian yang keempat itu sifatul ma'ani itu berhubungan dengan hal-hal yang wajib, hal-hal yang jaiz boleh dan hal-hal yang muhal, yaitu ilmunya Allah dan kalamullah. Wa ta'aluku ta'aluk iku ala salah sadaksamin netepi ing atase 3 pira-pira bagian. Ta'aluku taksiri suwiji ku ta'aluk taksir. Wa ta'aluku ingisyafin lan kaping pindho iku ta'aluk ingisyaf.
wa ta'alluqu dalalatin lan kaping 3 iku ta'alluq dalalah. Jadi ta'alluq itu ada tiga, yaitu ta'alluq taksir, yaitu hubungan yang memberi dampak, wa ta'alluq inkisyaf, hubungan yang bisa membuka sesuatu, wa ta'alluq dalalah, hubungan yang menunjukkan petunjuk. Itu. Jadi ini ada ta'alluq taksir, ta'alluq inkisyaf, dan ta'alluq dalalah. Fa ta'alluq taksiri mongko utawi ta'alluq taksir iku ta'alluqul qudrati, kegantungane sifat kudrat, wal iradati lan sifat iradat. Fata ta'allaqu mongko kegantungan al qudratu apa sifat kudrat bil makdumi kelawan barang kang ora ana, fatu jatuh mongko den temu apa makdum, atau fatu jatuh mongko den wujudake apa makdum. Wabil maujudi lan kelawan barang kang wujud, fatadimu mongko den ilangi apa maujud. Jadi pertalian taksir yang memberi bekas, memberi dampak, itu pertalian sifat kudrat dan iradah. Yang pertalian sifat kudrat itu seperti bil makdumi fatu jaduhu. Jadi sesuatu yang asalnya tidak ada menjadi ada, itu karena kekuasaan Allah, karena kudratullah. Atau sebaliknya, wabil maujudi fatatimuhu, dari sesuatu yang ada menjadi tidak ada, itu karena kudratullah. Wa ta'alluqul iradati lan kegantungane sifat iradat bil mumkini kelawan perkara kang mungkin. Fatakhsisuhu mongko ngususake apa irada bibak timak lawan sebagian barang ya juzu kang wenang alaihi ing atase ma katuli kaya dhuwur wal qasri lan ndek wa rumah lan liyane tul lan qasar iku. Terus pertalian dengan sifat iradat. Jadi iradat itu berhubungan dengan sesuatu hal yang mungkin, sehingga fatakhsisu bi ba'dima ya juzu alaihi. Jadi ada kekhususan sebagian hal yang dibolehkan, seperti tinggi dan pendek. Jadi karena iradah Allah itu ada orang yang tinggi, ada orang yang pendek, dan seterusnya. Apapun itu karena iradah Allah. Atau contoh yang lainnya bisa, ada yang kaya, ada yang miskin, itu iradah Allah. Wa ta'alluqul inkisyafi utawi ta'alluq inkisyaf iku ta'alluqus sam'i, kegantungane sifat sama, wal basori lan sifat basor, wal ilmi lan sifat ilmu. Fa yasma'u mongko midanget ta'ala sapa Allah ta'ala zatahu ing zate Allah ta'ala wa jami'a sifatihi lan ing sakabehane sifate Allah al wujudiyati kang bangsa wujud, min kudratin saking sifat kudrat, wa sam'in lan sifat sama, wa wirihi lan liyane kudrat lan sama. Wala na'rifu lan orang ngawaru sapa kita kaifiyatut ta'alluqi hale kaya apa kegantungane. Wa isma'u lan midanget sapa Allah zawat tana ing pira-pira zat kita, wa sifatina zawatina ing pira-pira zat kita, wa sifatina lan sifat kita aidon hale maneh. Wa yabsuru lan ningali sapa Allah taala hale maha luhur sapa Allah zatahu ing zate Allah taala, wa sifatahu lan sifate Allah taala al wujudiyata kang bangsa wujud, min kudratin saking sifat kudrat, wa basar lan sifat basar, wa wirima lan liyane kudrat lan basar. Wala nadri lan orang ngerti sapa kita kaifiyatut ta'alluqi hale kaya apa kegantungane. Wa yabsuru lan ningali sapa Allah zawatana ing pira-pira zat kita, wa sifat lan pira-pira sifat kita aidon hale maneh.
Wa ya'lamu lan ngudaneni sapa Allah dzatahu ing dzati Allah taala. Wa sifatahu lan pira-pira sifat Allah taala bi ilmihi kelawan ilmune Allah. Wa ya'lamu lan ngudaneni sapa Allah al mawjudati ing pira-pira kang wujud kulluha yasmukabani mawjudat minal mumkinati bayane saking pira-pira perkara kang mungkin wal maktumati lan pira-pira perkara kang ora ana kulluha ya sakabehane mungkinat lan maktumat bi ilmihi kelawan ilmune Allah. Wa ya'lamu lan ngudani sapa Allah al mustahilati ing pira-pira perkara kang muhal bi makna annahu kelawan makna satemene Allah taala ya'lamu iku ngudani sapa Allah intifaaha ing pira-pira manfaate mustahilat. Intifah ing ora anane mustahilat la subutiha ora tetepe mustahilat. Wa illa lan lamun ora lan qalibu orang ganti al ilmu apa ilmu jahlan ing bodoh. Tanazaha mau suci Allahu mau suci sapa Allah anhu saking mengkono-mengkono lalu qalibal ilmu jalan. Jadi ta'aluk yang kedua iku ta'aluk ing ingisyaf. Ta'aluk ingisyaf atau ta'aluk pertalian yang membuka. Jadi ta'aluk sama basor dan ilmu. Allah melihat itu pada zatnya, pada semua sifat-sifatnya yang wujud dari sifat kudrat sama atau lainnya ya, atau selain kudrat dan sama, dan kita tidak mengetahui bagaimana hubungannya tadi. Jadi hubungannya bagaimana, pertaliannya bagaimana, itu tidak tahu. Tapi yang jelas itu yasma'u ta'ala dzatahu wa jami'a sifatihi al-wujudiyati min kudratin wa sam'in. Lalu Allah juga mendengar zat kita, sifat-sifat kita. Jadi Allah juga mendengar zat kita dan sifat-sifat kita. Makanya la na'rifu kaifiyatu ta'alluq. Bagaimana hubungannya itu? Tidak tahu. Terus wa yabsuru ta'ala dzatahu wa sifatahu al-wujudiyah. Terus Allah itu maha melihat pada zatnya, pada sifatnya yang ada, jadi dari sifat kudrat dan basor, atau dari selain keduanya. Wala nadri kaifiyatu ta'alluq, dan kami tidak tahu bagaimana hubungan tersebut. Tadi hubungan tersebut. Nah, Allah juga maha melihat zat kita dan sifat-sifat kita. Lalu selanjutnya wa ya'lamu dzatahu ta'ala wa sifatahu bi ilmihi. Jadi Allah mengetahui zatnya, sifat-sifatnya dengan ilmu. Allah juga maha mengetahui pada segala sesuatu yang wujud, baik dari yang mungkin atau yang tidak mungkin. Jadi mungkin itu yang mungkin wujudnya, atau maktum yang tidak ada. Semuanya itu dengan ilmu Allah bisa dilihat dan bisa dibuka. Allah juga melihat hal-hal yang mustahil. Karena apa? Annahu ya'lamu intifa'ah la sebutnya. Jadi maha mengetahuinya Allah terhadap hal yang tidak mungkin, itu ketiadaannya, bukan ketetapan atau tetapnya hal itu. Jadi ketiadaan hal itu Allah mengetahui, bukan ketetapannya. Jadi ketiadaannya, mustahil kan tidak ada, jadi tidak mungkin ada. Wa illa lanuqallibul ilma jalan. Kalau tidak seperti itu berarti lanuqallibul ilma jalan. Jadi tidak mungkin
ilmu tidak mengganti kebodohan. Jelas orang yang mengetahui otomatis tidak bodoh. Jadi la nuqallibul ilma jalan. Jadi ini tidak mungkin ilmu tidak mengganti kebodohan. Maka maha suci Allah dari hal itu. Wa ta'alluqud dalalati, lan utawi ta'alluq dalalah iku ta'alluqul kalami, kegantungane sifat kalam, bi makna annahu, lawan makna sak temen Allah taala, lau kasyafa iku lamun buka sapa Allah anna saking kita al hijaba ing pira-pira hijab, wa sami'na lan krungu sapa kita al kalama ing dawe Allah al qadim kang dingin, la faham namung nyekti faham sapa kita ha ing kalamul qadim minhu saking Allah taala. Jadi selanjutnya itu ta'alluqud dalalah. Jadi ta'alluq dalalah itu ta'alluqnya kalam. Maksudnya bagaimana? Apabila Allah menghendaki membuka hijab kita dan memberikan pendengaran kepada kita akan mendengar kalam qadim, maka kita akan faham kalam qadim tersebut. Itu kalau Allah menghendaki membuka hijab kita dan memberikan kekuatan pendengaran kita, seperti keterangan tadi. Jadi Nabi Musa saja yang sudah Nabi itu masih diberikan oleh Allah 10.000 pendengaran, 10.000 lisan agar bisa mendengar kalam qadim Allah dan bisa menjawab kalam qadim tersebut. Summa ilam, monggo kari-kari ngerti sira anal mumkinati sak temene pira-pira perkara kang mungkin iku ala arba'ati aksamin netepi ing ngatasé papat pira-pira tumtuman. Mungkinun maujudin suwiji iku mungkin wujude ba'da adamin ing dalem sawuse ora anane, kasamawati kaya pira-pira langit wal ardi lan pira-pira bumi. Jadi hal yang penting lagi yang perlu diketahui adalah bahwa hal-hal yang mungkin itu terbagi menjadi 4. Yang pertama mungkin maujudat ba'da adam. Jadi mungkin maujud ba'da adam. Jadi mungkin ada sesudah ketiadaan, yaitu adanya langit dan adanya bumi, atau wujudnya langit dan wujudnya bumi. Jadi wujudnya langit dan wujudnya bumi itu maujud ba'da adam. Wa mungkin makdumin lan kaping pindhone iku mungkin ora anane ba'da wujudin ing dalem sawuse anane. Kalladzi kaya perkara ing kandha kang usutuk apa alladzi. Nah, mungkin yang kedua itu mungkin makdum ba'da wujud. Jadi mungkin tiada setelah ada, seperti sesuatu yang sudah selesai atau hal-hal yang sudah selesai, itu berarti mungkin makdum ba'da wujud. Jadi ini mungkin tiada setelah ada. Wa mungkinun sayujadu lan kaping 3 niku mungkin kang bakal den temu kal kiamati kal kiamat. Jadi mungkin yang ketiga itu akan ditemui seperti kiamat. Wa mungkin ilmu Allah lan kaping 4 iku mungkin ilmu Allah. Annahu ing setune ilmu Allah la yujadu iku ora bakal den temu. Apa ilmu Allah ka kufril anbiya'i kaya kafir pira-pira nabi masalan ing dalam umpamane. Jadi mungkin yang keempat itu berdasarkan ilmu Allah. Jadi mungkin ilmu Allah. Kenapa kok ilmu Allah? Karena tidak mungkin seorang nabi itu menjadi kafir. Jadi nilai jatuh ka kufrul anbiya. Tidak mungkin nabi-nabi itu menjadi kafir. Masalah ing dalam umpamane itu contohnya.
Jadi itu berdasarkan ilmu Allah, mungkin ilmu Allah. Wallahu alam. Semoga bermanfaat fitin wa dunya wal akhirah, dan semoga lantaran ngaji ini kita diberi ilmu oleh Allah, semakin hari semakin bertambah ilmu, semakin bertambah hidayah. Semoga semakin mendekatkan diri kita kepada Allah, dan semoga mendapat syafaat dari Rasulullah Muhammad SAW. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.